विप्रलम्भरसाम्बुधि पादां पूजाय श्री नमः। नमो भक्ति विनादाय सच्चिदानन्दनामि गौरशक्ति स्वरूपाय रूपानुगवराय गौरयाभिर्भावभूमे कृष्ण कीर्तन गान रतन बनो प्रेमामृतं मनिधि धीरा धीर जन प्रियौ प्रियकरौ निमत्सरौ पूजितौ श्री चैतन्य कृपाभरं भुवि भुव भारावहंतारकं वन्दे रूप सनातन भुजगं श्रीजीव गोपालकं कृष्ण कीर्तन गान नर्तन परं प्रेमामृतं वनिधि धीरा धीर जन प्रियं प्रियकरं निर्मत्सरौ पूजितं नाना शास्त्र विचारधैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्याकरं नाना शास्त्र विचारधैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्याकरं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्दीन मत्वालिकं वन्दे रूप सनातनं रघुयुगं श्रीजीव गोपालकं कृष्ण कीर्तन गान नर्तन परं प्रेमामृतं वनिधि।
ハレクリシナ。ニタイさん、ハリボー。あれ、誰か他に繋がってる人いますか？これ違うのかな？これにみんな入ってるっていうことですか？ニタイさんとラディカが入ってないの？まだ。なんか電話あったみたいなんだけど、みんな聞こえてるかなっていう。ちょっとなんか状況がつかめないんだけど、いいのかな？
ハレクリシナー、聞こえますか？ゴパーディさん聞こえますか？どなたか聞こえますか？ラディカプラブ？あ、今バンチャさんみたいな人が。あれ違うかな。もしもーし、どなたか聞こえますか？もしもーし。あれどなたか聞こえますか？ゴパーディさん、どうしたらいいか教えてください。2対3のジャパ。聞こえないです。ハレクリスナー、聞こえますか？あ、バンチャさんですか？やっぱりバンはい。チャさんの顔が見えるんですけど。誰も出ませんね。はい。あ、ゴッパーリさん、バンチャさんの顔とか声とか聞こえませんか？あ、聞こえるらしいです。じゃあ、ここが正式だと思うんですけど、ここに、ニタイさんとかがいらっしゃらないということですね。困りましたね。ここから、えー、ここに誰かのメール、Google のメールアドレスを招待したらいいんですかね。ちょっとゴパーリーさんの返事を待ちます。ゴパーリーさんどうしたらいいんでしょうか？ここに招待はすればいいんでしょうか？もしもーし。
ハレクリシナ。高杉ですが、私何も聞こえないんですけど、皆さん聞こえてますか？アナンダムーティさん、あ、聞こえますか？ハレクリシナ、今ね、ニタイさんと電話しながらやりとりしてます。ちょっとリフレッシュの方法をニタイさんに伝えているところです。だからこっちはミュートにしてます。はい。ということですね。もう一人、ということはまだクラスは始まってないんですね。うん。あ、今やっとお寺のパソコンの電気入る。あ、繋がったみたいですね。はい。Hare Krishna. Wait. Hare Krishna, Prabhuji. 切ります。Hare Krishna. Prabhuji, you can use this. Okay, we are on right now. Okay. Thank you. Hare Krishna. Or they say also no need that. Yeah, no, definitely. Hare Krishna. Can anybody hear us? はい、聞こえてます。Okay, so we're not going to chant Radha Madhava no more because it's too late. I'm sorry, we had some complications with the internet here. Okay? はい、わかりました。So, we are reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 1, Text 39. And I will just read the Sanskrit and word to word and translation and purport, and then someone can read it in Japanese. Katam svidhiryate dandaha kim vasya stanamipshitam dandya kim karina sarve aho svit karichin nirnam. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada. What is the process of punishing others? Who are the actual candidates for punishment? Are all karmis engaged in fruitive activities punishable, or only some of them? Purport by Srila Prabhupada. One who has the power to punish others should not punish everyone. They are innumerable living entities, the majority of whom are in a spiritual world and are nitya mukta, everlastingly liberated. There is no question of judging these liberated living beings. Only a small fraction of living entities, perhaps 1/4, are in material world, and a major portion of living entities in the material world, 8 million of the 8,400,000 forms of life, are lower than human beings. They are not punishable, for under laws of material nature, they are automatically evolving. Human beings who advance in consciousness are responsible, but not all of them are punishable. Those engaged in advanced pious activities are beyond punishment. Only those who engage in sinful activities are punishable. Therefore, the Vishnudutas particularly inquired about who is punishable and why Amuraj has been designated to discriminate between who is punishable and who is not. How is one to be judged? What is the basic principle of authority? These are the questions raised by the Vishnudutas. Finish. Hare Krishna? もしもし。
We are finished. Anyway, please go for it. So there is no Japanese translation today, I guess. No? Okay, so no Japanese translation. So in this text, when the Yamadutas came to arrest Ajamil and carry him into a hellish condition of life, they were being stopped by the guards of the Vishnu planet, by the Vishnu Dutas. 今日はおはようございます。すいません、遅くなっちゃって。2対3の声が遠いですね。聞こえますか？遠い。遠い。ハレクリシナ。ラディカのすぐ横でやってください。すぐ横。So, Radhika what? My body is small. で、ここではまた山塚の遠い。涙の2対3、どこに遠い。ラディカのはよく聞こえるんですけど、角度が悪いのかもしれない。横に並んで。並んでるよ、もっと近くに。What about this way? それぐらい、今ぐらいがいい。はい。今日はまた、アジャミラの続きです。で、ヤマルータがやってきて、そしてその地獄に、連れて行こうとするところをビシュヌルータが来て、それを止めさせているところです。My voice is okay right now? Yeah. Okay. And they were being stopped by the Vishnudutas, and that immediately raised a question in the minds of the Yamadutas, who understood the basic logistics or the basic laws of who to arrest and who to not arrest. They couldn't understand how come such a sinful person is not going to be taken to hell. まあ今日は、そして、まあそういう状況ですから、ビシュヌルータが止めさせたわけですが、でヤマルータはそこで当然質問が来るわけです。なぜ止めさせたのかと。で、そこで、ヤマルータが質問をして、その、基本的なルールについて、ビシュヌルータにこう問いかけます。So that raised the question of immediately to understand which living entities are being qualified for liberation to the spiritual world and which living entities are being qualified to be being punished by the laws of nature, by the laws of Yamaraj. で、ここでは、その質問というのは誰が解放されて自由になっていく資格があるのか、そしてどういう人がヤマラジによって罰を受けるべきなのかという質問です。So, Srila Prabhupada in purport explains that out of the 8 million created living entities, out of the 8,400,000 living entities, 8 million living entities are not punishable by the laws of nature. で、プラパードの解説では840万種類の生命体がいて、800万種類は、そのような責任を取る立場ではないと。ですから罰を受ける立場ではない。Because the 8 million living entities, their consciousness is not evolved enough. So their process of karma and development, evolution of their life is being controlled directly by the modes of nature. で、その800万種類の生命形態には責任がないと。それは
意識がそこまで、発展していないと、意識的に、存在できないということですが、ですからカルマはそこには働かないと。なぜかといえば物質自然がその生命体を直接支配しているからです。The animals, they are evolving from one species to another. 動物はそして次の生命体に移っていくと。体を変えます。And they carrying with themselves the natural laws of karma from the previous activities. まあ普通はカルマによって、自分のカルマの行いに応じて次の体のまた活動も変わってきます。So they plugged into a mechanical laws of modes of nature. まあこれは物質自然によって、機械的に自動的にそれが行われていくだけです。And out of the 8,400,000, the 400,000 living entities who are with the evolved consciousness, evolved means with the good consciousness, with the with developed consciousness. またもう一方、その40万種類の生命形態は、意識が、その他の生命体と違ってもっと発展しています。Some of them committing sins consciously, and some of them committing sins unconsciously. Which one? Some of them committing sins with consciousness, and some without consciousness, without understanding it's sinful. まあ、ある生命体はその罪なことを知っていると、ある生命体は罪であるということを知らないということになります。For example, if I know that certain activity is sinful, and I know already the consequences, the reaction for the sin, that my sin is much more severe and reaction is more severe, then if I commit sin without knowing that there is reaction for it. Reaction what? Without knowing? If I know already that the sinful activity carries reaction, and it's sinful, and if I commit that sin anyway, then my reaction is much bigger than someone who commits sin without knowing. A lot of people know, for example, don't know that eat meat is sinful. So their reaction for their sin is much less than someone, if I would know, I know how sinful it is. If I go eat meat, my reaction will be severe. まあそういうことですが、ただ、こういうことがあります。つまり罪なことをした場合に、その罪なことを自分が知っていて罪なことをすれば、その反動は大きくなりますが、罪なことをやってても、その罪の反動、罪だということを知らなければ、その反動はそのさっきよりも小さくなります。So that brings us back to the moment of how Ajamil was being saved, because Ajamil he was living he was consciously committing a lot of mistakes, a lot of sinful activities, because he was a Brahmin. He knew he was very informed about the laws of life, and he knew he was quite conscious about his sinful activity. アジャーミラの場合はどうだったでしょうか。そこに戻りますと、どのようにしてそういう状態で救われたのか。なぜかといえば、彼は意識的に知っていたわけです。自分が罪なことをやっているということを。なぜかといえば、彼はブラーマンだったので、教育を受けていました。で、そういう知識も持っていたので、そのことを十分に知っていたと。で、意識的に知っていたのにもかかわらず、そういう罪なことを行ったアジャミラがどうやって救われたんでしょうか。So now again, we coming to appreciate the power and influence of the holy name. またここでは、ですから、聖なる皆のその力についての力がいかに素晴らしいかということです。Even though Ajamil was chanting the holy name without being conscious of chanting the holy name, he chanted the holy name indirectly by meditating on his son, Narayan. まあ、アジャミラの名前を唱えたときは、その、ナラヤンという名前で唱えたんじゃなくて、子供を意識して、子供の名前として唱えたわけです。Because his heart at that moment was open. その時は、その瞬間というのは、アジャミラのハートは、開いていたと。And because he was experiencing moment of sincerity,
sincerity. He had a moment. He experienced a moment of sincerity. その瞬間はとてもアジャミラは真剣でした。And even though the sincerity, he was able to open his heart to his son. 真剣な状態で、そして子供にとてもハートをオープンにしていた。And there we can understand what happens between living entities in association. When two Vaishnavas or three Vaishnavas are in the same place, or any living entity, when they are associating together, then naturally Krishna can communicate from heart to heart between them and assist living entities directly or indirectly. 例えば、また例になりますが、2、3人の、献身者がいて、そこでやり取りをすると、そこに誰か来ると。そうすると、そこにクリシュナが、そこにやり取りに入ってきて、ハートにやってきて、ハートに存在していて、そしてそれらの、そういうアソシエーションのやり取りを、直接的にも間接的にもそれを手伝います。So Ajamil's affection, Ajamil's open heart and sincere feeling was directed towards his son, and the name of Narayan was being called, and the combination of his sincerity and open emotions and open heart, result of that was that the pure holy name or the name of Narayan acted as protection for Ajamil from going to hell. アジャミラがその瞬間、苦しんでいた時の瞬間にハートが開きまして、真剣に子供の名前を唱えました。で、そのハートの真剣なハートが真剣に唱えたおかげで、聖なる皆の力によってアジャミラはその結果、聖なる皆に守られたわけです。So, in Chaitanya Charitamrita, Srila Prabhupada writes one of the translations in Madhya Lila that Lavamatra, Sadhu Sangya Lavamatra, even 11th of a second of experience in the association of pure devotional service or pure devotee or pure devotional service can liberate us and deliver us into a spiritual world. チャイタムイタのマディアリラ・シラパラパダは書いています。ラバマトラ、サドゥサンガ。1秒の何分の1かちょっとわかんなかったけど、その短い時間において、純粋な奉仕、または純粋な献身者と交際をするだけで、それだけで解放に導かれて精神世界に戻れる。That brings us again into the appreciating the idea of that pure devotional service doesn't have to be experienced only at the feet of a pure devotee, but even a person, even a devotee who is relatively new, who is practicing Krishna consciousness with a pure intention, that there can be several moments of pure devotional experience. 純粋なそのプロセスの話ですが、純粋な献身者が奉仕をすると、純粋な献身者は存在しますが、例えば新しい修練の段階であったとしても、とても真剣にその瞬間、純粋な献身奉仕を捧げることができます。If the 11th of a second of pure devotional service, 11th of a second means just a fragment of a moment, when we connected to that moment of pure devotional experience, if a devotee, sometimes when devotees who just join, for example, and they chant the holy name very sincerely, because it is a very brand new experience, sometimes we see that chanting of a brand new person in Krishna consciousness is very, very powerful. 10分の1か10分の1、11分の 1? かな。その短い時間、後で計算してください。ちょっとわかんないですけど、その奉仕、純粋な体験ができる。それは本当にちょっとした短い時間であったとしても、例えば、
献身者がこの運動に、運動というか、こういう精神生活を始めたばっかりだと。その方法を受け入れると。しかし、とても初期の頃であったとしても、真剣であるということであれば、そういう短い期間、ものすごく短い時間であったとしても、力強い、純粋な体験をすることができて、それはとても力強いものです。Just for example, now we experiencing that a lot of new devotees are learning about the art of performing a deity seva, and we see that devotees just learning to approach the altar, and they have a brand new enthusiasm for the service, and you see how effulgent, how radiant, and how attractive that is. That those moments of pure intention in devotional service. まあ、新しい献身者が今、奉仕を学んでいます。それで、オルターに入って、ご神像の崇拝の、そういう修練の段階でありますけど、それで、そうすると見ていますと、すごく熱心でとても輝いていて、興味深くて、その瞬間、ものすごく純粋な献身奉仕を捧げているということを見れます。So, it's always important to understand that why Srila Prabhupada is making such a strong emphasis or make a strong accent on association. He's saying 90% of spiritual advancement relies in association of the devotees. まあ、プラパダは、そこで、なぜそれほど強調したのか。それは、献身奉仕における交際です。でそれを力強くプラパダは、強調しています。で、90% は、その、90% の、このアドバンスメントの 90% はアソシエーションによるものだと。はい。What it means, why is it that the most powerful way of purification is being experienced in association of the other Vaishnavas? ではなぜ、自分以外の献身者との交際が最も力強い発展の方法になるのでしょうか？ Because the mirror of the heart is being cleansed immediately in association of another Vaishnava, because the other Vaishnava is being used by Krishna as a mirror to us. So when there's another Vaishnava in front of us, first of all, we get immediate reference. We understand where we see each other in reflection. And also because of the emotional closeness between devotees, proximity, Krishna can assist us more directly to connect us from heart to heart. He can communicate and assist us, give us more encouragement, emotional encouragement. ね、ハートの鏡の例になりますが、それが、私たちは曇っていますが、それがもう清められると。で、それを、他の献身者との交際の中で、使うことができるわけです。で、献身者との交際の中で、その、反動というか、自分、その、ハートの鏡のやりとりがすぐ見ることができると。で、いうことで、献身者との交際は、感情がものすごく現れます。で、その感情が、情緒の現れた献身者との近い交際の中にクリシュナが、現れて、そのやりとりを助けます。で、感情的な、情緒的な、インカレッジってなんだっけ、Krishna let us experience enthusiasm. そういう体験を与えてくれて、そして、熱意を与えて、クリシュナがそれを与えてくれます。And we have sometimes a very strong emotional moments when we feel connected to the deities. 時々私たちは情緒的にとてもご神体に対して熱い感情を持つことがあります。We have sometimes a very strong emotional moments connected to the other devotees that we feel love and affection for. または献身者に対してとても感情的なそういう感情を感じることがあります。So, Srila Prabhupada writes one of these purports around this Jamil area of the sixth canto, that the Vaishnavas are the most intelligent out of transcendentalists.
まあ、プラパダは解説で、アジャーミラのところの解説で、語っていますが、バイシュナバというのは、超越的な情緒の体験ができる。Because they surrender the ahankara, they surrender false ego at the feet of Lord Vishnu. なぜかといえば、その、we are offering ahankara? Because they surrender their false ego at the feet of その自分のエゴを服従させることによってビシュヌに捧げることをするからです。We are all binded by eternal kingship, by friendship to Lord Vishnu, to Lord Krishna. 我々はクリシュナやビシュヌとにつながっているわけです。So the only thing which divides us, which separates the feeling of being connected to Krishna, is our false ego. もし私たちがクリシュナと離れているという感情があるということは、そこは偽の自我が働いているということです。And false ego blinds us to the extent that we lose perception of ourselves. で、偽の自我は我々を目くらにして自分の真の自我を見えなくさせます。And because of that experience of independence, まあ、なぜかといえば、個人的な体験 independence, yeah. いや、体験。Because of the presence of false ego, and because of the loss of perception or connection to Krishna. そうか。だからそういうふうに、クリシュナの偽の自我でクリシュナとの関係が離れてしまえば、なんていうんですかね、個人っていうか、寂しいっていうか、そういう体験、なんですかね、離れてるという体験をすることになります。Jiva becomes overwhelmed by the power of material energy. Overwhelmed means become controlled by material energy. まあ、ジーバは物質エネルギーにそういうことだとコントロールされてしまう。And that's where the jiva becomes controlled by the influences of modes of nature. まあそうすると物質によってそのジーバは支配されてコントロールされてしまいます。Become controlled by lust and greed. そして、貪欲怒りというものに支配されてしまいます。For sense gratification. 感覚の楽しむということに支配されてしまう。And that's where all the sinful activities being performed, being done. そうすると罪な活動をすることになってしまいます。So we all coming from that platform of engaging in sense gratification. And by the power of mirror, cleansing the mirror of the heart in association of the Vaishnavas. まあみんなここから来た、こういう段階から来たわけですが、そういう鏡の、大師ナバの清らかな鏡の力によって我々はそこからここに来たわけです。Becoming closer to experience again the sweetness of the realm or nature of Krishna consciousness. まあそしてクリシュナ意識に来て、クリシュナ意識のその甘さを、味わうこと、そういう超越的な自然を味わうことができるようになった。I was thinking so lately, so strongly about why we have so many problems in management of the Vaishnava community, for example. まあ私は考えているわけですが、なぜ私たちは、献身者のこの運営委員会で問題が出るのか。Because we don't pay attention to the profound nature of the association when the devotees come together and when they exchange emotionally their hearts experience. And even though sometimes it may not be palatable because we may have differences and devotees are not pure completely, so the anarthas are being immediately brought into a presence. But still the association is so important because only in that association, when we come together, we can learn to make spiritual progress and learn what kind of impurity we have.
まあそういうふうにして、なぜ問題が出るのか、運営委員会において、で、そこで一緒に交際します。そうすると、ハートの中でその体験ができます。しかしそれぞれの政策が違ったり違いがあるわけですが、まあそういうところで私たちは、純粋ではないアナルタを体験することができる、体験してするわけですが、でもそれが出てくるんですが、それでもそれが大切です。まあこれによってのみ私たちは発展する方法を学んで、自分の不純さを発見することができます。If we look at the situation where the jivas who are interested in spiritual life, where they're manifest, then if we want to exercise spiritual intelligence, then we should pay attention to the location where the jivas are manifested with the devotional interest. Jivas, like we are all jivas as the devotees. いや、訳せないと分かってる。それで、ジーバーが、私たちは、どこに興味を持っているかということにすごく興味が持つようになります。で、それが現れてくると。で、それは、ジーバーが興味を持っているのは、精神的な知性です。で、そういう精神的な知性が働くところにものすごく興味を持つと。ジーバーにおいて。で、そしてジーバーが何が興味を持っているかということにすごく興味が出てきます。For example, for so many years, we are reaching out, preaching, distributing so many books, meeting so many people outside of the Vaishnava community. And still now, we sitting here in the temple room without no devotees. And we need internet to connect with the other Vaishnavas who are somewhere else. 我々はここにいて、長い間、説教活動して本を配って人々に会って、そのような、組織が運営されてきたわけですが、それでもお寺ではそんなに多くの献身者がいるわけではありません。So we are somehow divided by some kind of strength, some kind of power, some kind of energy, some kind of choice.Which is made by us and by every one of us. We are divided, we're not in the same place. 我々はそこで分かれて、生活しているわけです。我々のその選択によって。So if we would have full faith in the association of devotees, we would really try to make more effort to bring devotees together somehow or other.And bring them together more often than what's going on in Sunday feast, for example, or once a week, or even the devotees who are functioning in the temple, doing their services here. It would be probably more intelligent, try to make a stronger effort to make devotees come together and somehow face each other and discuss the experiences what we have, and honestly try to make some kind of effort to manage and better our association. 難しいな。Too long. 交際の話で、その交際でみんな集まるように努めて、サンデーフィストとか週1回するわけですが、そこでお寺の奉仕なんか、そこでもあるわけで、そういうサンデーフィストの状況でも、それぞれの奉仕があるわけです。で、そういう中でもっと強い、一緒にそれをしたいという、そういう信念を育てていくと。で、一人一人がその、やり取りをして、そういう体験をして、その経験を持つことが大切です。それで、そういうマネジメントの中で、運営の中でもっと素晴らしい、っていうか深い交際を育む。In other words, Narayana Swami once told me that we really lack of paying attention to our own family of devotees. Lack means we don't pay attention. We don't pay attention
まあ我々はそのスピリチュアルな家族にそんなに注意を払っていない。そのことをニランジャラスワミが指摘していました。And again, because we find independent ways of separating ourselves with our independent interests, and we are avoiding the direct contact somehow, the experiences for spiritual ecstasy and the unity of the family somehow become affected. It's not manifest fully. まあ我々は個人個人の個々の興味をそれぞれ持っているので、まあそっちの方に行っちゃってみんな直接的な、まあこのソサイティの社会的なやり取りを避けてしまうと。Actually, any kind of group of devotees somewhere, whatever it is, if it's just some kind of istigosti, or if it's the VTV meeting of the managers of the temple, or if it is a meeting of the devotees who are engaging in the Archana department of deity worship, or if it's the meeting of the book distributors, it is not about the management, it is about that the devotees are get together and they experiencing a sangha, devotional association. まあ例えばグループミーティングというもので、話ですが、まあその運営をするわけですが、例えば DT ウォーシップとか本配りのサンキュータンのその参加があるわけ。それは実際的には再建のやり取りの参加です。Somehow it seems to me that we are becoming more engaged in the external affair of the service, technical things. We are managing different external things in the temple, but we don't pay attention to the personal association and personal care between the devotees. まあ我々もっとその、やり取りにエンゲージする、エンゲージというか、することが必要なんですが、しかしそれがとても機械的になってしまって、外的になってしまうことがあります。そうすると、個人的なケアとか、個人的な内面的なアソシエーションが欠けてしまうことがあります。If out of the, I don't know how many millions of people in Tokyo, only 50 devotees are being located around this temple, then I think it will be the most intelligent thing to really find, make the central effort to find ways how to unite those 50 devotees and how to make them feel that they connected strongly to a family. 東京で50人の献身者がいるとすれば、東京の中で、しかし、その中で私たちは、とても知性を使って考えなきゃいけないと。センターエフォート。一緒に我々はこう家族を中心とした仲間として、力を持つべきです。Even though we may have inclination, we want to go preach, we want to go do different things connected in devotional service. We may translating books, we may distribute books, we may performing Haranam, we may have to go to work, we may have to pay for bills, so we have to do so many other things outside of the temple. But I think that we should all somehow or other pay really attention that all the devotees have to come face to face more often, and face to face more often exchange directly the experiences they have in devotional service. Should be. 私たちは、お寺において説教活動とか奉仕、本配りとか本の通訳とか自分の仕事をするとかお金を払うこととかそれぞれ、をするわけです。それはするんですが、しかし私たちが大事なことは顔と顔を合わせて交換すること、それは直接交換してそれを体験することがとても大事です。We can see the power of the association. Ajamil was a very sinful man,
and he was sincere enough that he was able to love his son. He was not degraded to the level that he would hate his son. He loved his son. That was his qualification. And because of that affection, because of that open heart to his son, and in combination of reciting the name of Narayan, that moment, that fragment, that 11th of a moment of experiencing direct connection to the holy name, he was able to deliver himself from his sinful life, and that moment saved him and brought him into hands of the Vishnudutas. そのアジャミラというのは、の話ですが、罪深いことをものすごくしていたわけです。しかし、その最後の瞬間に真剣に子供の名前を読みました。しかしその時はすごい愛を持って子供の名前を呼んだわけで、こいつは嫌いだという気持ちではなかった。そこに愛があったわけです。それがそのアジャミラの資格でもあった。何かといえば、そのアジャミラのハートは非常にオープンしていて、ナーライアンという名前をその瞬間に唱えた。それはとても敬虔な行いになって、それは直接、唱えたということです。で、その唱えることによって彼の罪が償われて解放に、至ることができるということで、ヤマドゥータじゃない、ヤマドゥータじゃなくて何だっけ、ビシュヌドゥータが来て彼を救うということになったわけです。So maybe that's something which we can consider to think of how we can make more effort to gather the devotees together, organize more devotional meetings, organize more devotees coming together, chanting and hearing from the text of Srila Prabhupada, and basically experiencing more often, more frequently a personal association. ですから私たちはそこで、考えることは、どうやってオーガナイズしていくか、ミーティングをしたり、唱えたり、ヒアリングをすることをみんなで、個人的な関係を育むためにやっていくと。で、そういうふうにして、基本的な個人的な関係を助けます。やり取りをするということはとても大事です。Because sometimes maybe we can also be able to hide our own tendency for impersonalism behind our devotional service. 私はしかし時々我々は、自分の奉仕をするんですが、その背後に隠しているものが、それは非人格的なものであったりするわけです。その奉仕の、しながらも、その裏側にそれを持っていると。If we feel that we have some kind of difference with another devotee, we need immediately to clarify that doubt, that feeling of uneasiness in association with another Vaishnava. 他の献身者と自分と違うと、そして疑いが出るというと、他の献身者にそれがまた現れて、すぐに現れてしまう。Because if I show my back to another Vaishnava, I'm primarily showing back to myself. 他の献身者は自分の背中を見せると、showing a back. If I walk away from the association, I'm walking away from myself. その献身者とのアソシエーションを避ければ、本当の自分から自分を避けるということと同じことになります。So in more association, more reality of my own self will emerge, will appear. もっと交際すれば、本当の自分を見ることになります。Without association, we may perform mechanically so many things for so many years without any actual progress. しかしそういう交際がなければ、機械的には長く交際するかもしれませんが、発展することはとてもないです。We need to clarify from the anarthas. 我々は自分のアナルタを浄化することがとても大事です。And impurities. そしてその不浄なところを。And we have to become ideal Vaishnavas, aspire for becoming ideal Vaishnavas. 我々はその理想的な献身者に近づいていくべきです。
What is ideal Vaishnava? Ideal Vaishnava is someone who has no personal agenda. まあ理想的な献身者というのは、個人的な、望みというのは持たない。But who is able to offer from moment to moment undivided offering of affection and love to another Vaishnava. まあその瞬間瞬間、自分の情緒的な感情を他の献身者に捧げます。The Dhanara Swami once explained, but it should show me, give me some kind of example of ideal Vaishnava. He says he went to some kind of meeting in Radharaman temple for executive devotees. A lot of senior devotees from ISKCON were there to taking Mahaprasada in Radharaman temple. In Vrindavan. ブリンダーバンでダモダラスワミが、その理想的な献身者についての話があって、ラダラマンのそのお寺のことの話なんでしょうけど、たくさんの献身者が、サニヤシーとかも含めて、そこでプラサーダをマハプラサダを食べるという、そういう状況があった。And then he said, I saw so many devotees feeling being very important. They take important positions in taking the feast. So everybody, a lot of devotees were appearing to feel important, like, very, like being some kind of leader or something. I'm important like that. Yeah. そう、だからその中で、たくさんの献身者が自分はこの中でも大切な重要なポジションを持っている献身者だと考えていたと。And then there was some kind of Babaji Vaishnava from Vrindavan, some sannyasi from some small temple around. He was also there being invited. And he was standing out of the crowd because he was constantly bowing down in front of everyone, like asking for direction. Should I sit here or there? There was no any presence of feeling important. So that person felt to Dhanara Swami that he was the most advanced person in the room as a Vaishnava, who didn't know actually how to act in the association of the senior devotees. He felt being nothing, insignificant. まあバーバジーがその中にいて、彼も一緒にそこにいたんですが、まあどこに座ったらいいか彼は分からなくて、どこに座ったらいいですかと聞いてたわけです。で、まあそこにいたまあ他の献身者たちは、彼のことをいかに発展しているかということを理解できなかった。So, the level of surrender is always, that's what we desire. We should find ways how to get rid of our anarthas and be able to surrender more and more in front of each other actually, not only in front of the deities, but surrender to another devotee. まあ、我々は、その、服従するという望みをもっともっと深めていくべきです。Exercise the idea of servant of the servant of the servant of the servant. まあ、そのアナルタを駆逐するには、まあ、服従することですから、それには、この DT に対してだけではなくて、献身者に対して服従すると、修練することです。それによって我々は、その、サウバントってなんだっけ、その、奉仕者の奉仕者の奉仕者になることができます。But that happens only in the association of the devotees. That cannot happen outside of the association of devotees. まあ、それは、献身者と交際の中でできることで、それ以外の場所では、それはなされることはないです。So basically, we need more each other than we know or we understand. で、我々はもっと他の献身者が必要だと。We need each other more often, more frequently to be together. で、まあ、我々はもっと一緒にいることが必要だと。More than we think, than we understand. もっと自分が考えているよりも、we need each other more to be together, more than we understand or we think now. まあ我々はもっと他の人と一緒にいるべきだということを望むべきです。そうするともっと自分がわかります。So I would like to stop right here and ask for some comments if there's questions or comments. すみません、訳読めなかったんで、すみませんでした。
なんかコメント、すいません、今日は朝、もたもたしてしまいました。15分遅れて失礼しました。質問をどうぞ。39だから。Medical problem? Yeah. Oh, thank you very much. Thank you, Maraji. Yeah, very That's it? very inspiring. You say that if we more associate to devotee, we see the more myself. Yes. Yeah, that's very very inspiring to me. This was, and like yeah, before that, sometimes I'm thinking that if we unconsciousness, we somehow we try to avoiding the association each other by very active, busy so-called service preaching. Exactly. Yeah, then missing to deep association. Why? Because we have fear. That's why before see real true self of the beauties, then we have to see our fear. Why Yeah. I'm afraid to come close to devotees. Yeah. Then we can break through this false ego, fear. Then we can meet beauty of the self. Yes. Like Satya Prabhu always said that before what understanding what is my self, real self. For that we have to admit, we have to understand what is I'm not, which is not. Similar, yeah, I think the point. Anyway, that thank you very much. That very inspiring class. Maruji, thank you for what you said right now. Actually, is so inspiring for me to hear it back from someone. It's not that I speak it actually, because I say something, but if I hear the mirror of what I said, if I hear reaction, then it feels so much inspiring for me to hear it back from you just now. I have goosebumps, literally, because there is so much power. You said that before a long time ago. You said something about preserving Vaishnav culture. We need more feasts, more cooking prasada, distributing prasada to devotees, and pay attention to our festivals to get devotees together. You said that before a long time ago. Yeah. And we know when we together we can rise, but divided we fall. When we get divided, we fall from the grace of Krishna consciousness. Yeah. Yeah. Thank you, Mataji, for reacting this way and give us more inspiration back just now. Thank you. Because you inspiring me. Anyway, yeah, I want to translate. Please. Can I translate to Japanese? Yeah, please. ラディカプラブが、最後の方で、おっしゃっていた、バイシナバとディボーティーともっと深く交際することによって、
本当の自分をもっと見れるようになるという言葉がすごくヒットしましたということを言いました。そして同時に、僕らはその無意識にあるときに、より深く関わろうとすること、もっと踏み込んでディボティとアソシエーションしようとすることを恐れて、無意識に恐れて、それを避けようとしてしまう傾向があるように見えると、自分自身もそうなんですけど、でそういう時は、忙しく奉仕することによって、ラディカ・プラブが言ってくれたような、もっと内的な触れ合いを逃してしまっているような気がします。だから僕はいつもいろんなプリーチングのプログラムとかいっぱい気がつくとなんかいろんな、ことを増やしてしまって僕自身もそれで後から気づいて、これもっとやることを減らして、そのクオリティを高めるべきではないかと、リセットしたくなる時があるんですね。だからそういうふうに無意識に避けてしまうというのは、ディボティと近づくことによって、本当の自分に近づく、プロセスにおいて、自分の恐れ、近づくことを恐れてるっていうことに、気づく必要があるんではないかと思います。っていうのは、何か自分のアナルタとかそういうものに直面していくこと、自分の心のアナルタを他のディボーティに見られたくないという恐れが自分の中にあったりするので、それを避けてしまう。だから、まずその自分は、ディボーティと近づくことを通じて自分に近づくということを、本当の自分に近づく、本当の自分の美しさに気づくということを、その前にある恐れ、無意識に恐れてしまってるっていう。で、何に恐れてるのかっていうことに気づくっていうことが大切だなと感じました。で、それはサチャデープラブがよく言うんですけど、本当の自分は何なのかということを知る前に、本当の自分でないもの、何が本当の自分でないものなのかということに気づく、その前段階で気づく必要があるというのと同じポイントだなと感じましたということを言いました。以上です。OK。Thank you. Thank you very much. ありがとうございました。2対3通訳ありがとうございました。Thank you. すいません。 Translation. はい。めちゃくちゃなとこいっぱいあったです。ありがとうございました。それでは、配信開始します。あと今日ですね、